Cuando Sniffles se declaró a mí, empecé a tener una buena relación con él. Pero, le pregunté de dónde viene, y él me dijo que proviene de una serie llamada Happy Tree Friends. No sabía de lo que me hablaba, no sabía que existía esta caricatura, pero cuando la vi, era un rumor negro y absurdo. La mayoría de los personajes mueren de cosas muy absurdas y exagerantes. Pero, Sniffles. Él tuvo el mayor récord en morir en casi todos los episodios en los que aparecía. Y yo he recopilado las muertes que yo considero que son las peores de mi novio Sniffles. Así que te traigo 5 peores muertes de Sniffles que me han roto el corazón. Esta muerte se ubica en el episodio Parque Animal. Se ve a Flippy en su lado asesino, y la próxima víctima fue Sniffles, ya que se escondió en un barril de agua, pero Flippy lo tapa para que se ahogue, pero Flippy hace que el agua del barril se salga, debido porque clavó varios cuchillos, pero él lo saca afuera, haciendo rodar a Sniffles hacia su muerte, mostrando la escena. Esta muerte se ubica en el episodio From a Zoo. Se ve a Sniffles siendo atacado por un mandril salvaje, debido porque Lumpy le tomó una foto a Sniffles junto con él. Lo peor fue cuando lo empezó a descuartizar a Sniffles de una manera muy salvaje, y en esta muerte, culpo a Lumpy por decirle a Sniffles que se pegará a la jaula. ¡Qué estúpido Lumpy! Esta muerte se ubica en el episodio In a Jam. Se ve a Sniffles golpeándose en la cabina de música, debido que se tropezó en un cable que va conectado en la guitarra de Cuddles. Sniffles, sin darse cuenta, su lengua queda enredada en uno de los engranes, haciendo sacar todos sus órganos y costillas, terminado con la piel de Sniffles como un tapete en la cabina ya muerto. Esta muerte se ubica en el episodio Sukita, lo cual Sniffles hizo una máquina aspiradora solo para atrapar a las hormigas, pero las hormigas planearon todo de una forma sádica. Una de las hormigas le puso chinches para luego Sniffles sin querer aspiró las chinches, para después, otra hormiga, la más pequeña, le quita la manija de la aspiradora. La hormiga que puso las chinches tiró ácido haciendo que Sniffles succione el ácido sin querer, haciendo que la trompa de Sniffles se deshizo por completo. Para terminar, otra hormiga hace que Sniffles se tropiece, para después darse cuenta que la aspiradora aspiró su cerebro, para luego, la hormiga pequeña lo puso en reversa, para luego Sniffles botar su cerebro y terminar como un cilindro rojo.
Esta sin duda es la peor muerte de Sniffles y la peor muerte de toda la serie de Happy Tree Friends. Y esta fue la que me hizo llorar y terminé desmayándome. Las hormigas controlan a Sniffles con un casco de control mental y ellas lo hacen que Sniffles haga cosas que nadie nosotros tiene la capacidad de hacer. Primero lo hacen comer una manzana con navajas de sacapuntas y luego hacen que meta su lengua en una trituradora de papel. Para finalizar, lo hacen que se clave un clavo en su cola. El grito de Sniffles fue de lo que me asustó muchísimo, y luego amarra un remo con su lengua y lo hace girar, para luego el remo se transforme en una hélice de helicóptero, y le arranca todos sus órganos y espina dorsal, y cae al suelo muerto. Sin duda, una muerte muy perturbadora. Sin duda, fueron las peores muertes que tuvo mi novio antes de conocerme y declararse. Pero lo que les diré es que voy a defender a Sniffles de todo mal que le quiera hacer daño. Pero si el vídeo te ha gustado, dale like, suscríbete y activa la campana. Soy Kaoru Sakurazaki y nos veremos pronto. Adiós.